סייעתא דשמיא הייבן אן די פערדע פרק, בהמה המקשה המקשה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכאי עליו השלום, די מאן דחודש'ליכע sponsor רבי צבי יהודה פולמאן לעילוי נשמת זיין טאטע הרב הגאון רבי עזריה זישא בר' משה אירי עליו השלום. so, די פריערדיגע פרק האט מען געלערנט הלכות טריפה, די עיקר פסוק וואס רעדט וועגן דיני טריפה איז ובשר בשדה טריפה לא תאכלו. חזל האבן גע'דרש'נט פון די פסוק, אנדערש ווי די רעגולער פשט אז בשר בשדה טריפה מיינט יעדע פלייש וואס גייט ארויס פון זיין official territory, פון די פלאץ ווי ער באלאנגט, סיי א קרבן וואס גייט ארויס פון די עזרה, סיי א עובר שבמעי אמו וואס ווערט מותר בשחיטת אמו, האט ס'האט א דין די דין פון א בן פקועה, אבער טאמער איז ארויס א חלק פון די עובר פון די מעי אמו, הייסט עס דורך דעם אזוי ווי איז ארויס ממחיצתו, און ממילא עט עס נישט ווערן מותר בשחיטת אמו, ווייל ער איז שוין אינדרויסן, he was out of his territory. so די דאס גייט זיין א גרויסע חלק פון די שמועס היינט. so א בהמה וואס איז טראגעדיג און מען שעכט עס, איז די שחיטה מתיר אלעס וואס טוט זיך אינעווייניג. so טאמער טרעפן אפילו א עובר, א stillborn, א טויטע עובר, טאמער ס'איז א לעבעדיג קינד, נישט קיין issue, אפילו עס האט זיך שוין געענדיגט אלע חדשים און ער קען לעבן אליינס, it's fully grown, קען מען אים עסן אן קיין שחיטה. פארוואס? ווייל ער איז מותר געווארן בשחיטת אמו. די משנה גייט זיין busy, א עובר וואס איז געווען במעי אמו בזמן השחיטה, האט ארויסגענומען פאר די שחיטה א אבר, וואס די דין איז. אפאר יאר צוריק אין אין אוסטראליע איז געווען איינער געוואלט מאכן א farm פון בן פקועות, אויפציען, נעמען א זכר בן פקועה און א נקבה בן פקועה, וואס מן התורה דארף מען עס נישט שעכטן, נישט נאר ער נאר אלע דורות ווייטער, און ממילא אפילו מדרבנן דארף מען האבן שחיטה, האט ער געוואלט אבער save ן מיט דעם אלע שאלות אלע סירכות וואלט נישט געווען applicable. לאמיר זאגן אפילו מען דארף עס שעכטן, אזא difference איז דא, מן התורה איז דארף עס נישט האבן קיין שחיטה, at all, מדרבנן דארף עס יא האבן א שחיטה, אבער ער האט געוואלט אויפטון די חלק פון בדיקות זאל מען גרינגער מאכן. ביי בן פקועה. אפילו א טויטע בהמה איז דאך מותר. יא אבער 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 אויב אויב דאס אויב די בהמה האט א סירכא מיינט דאס ס'איז געווען א טרייפה, ניין? ס'דא עפעס א גרעסערע טרייף ווי א טויטע? א טויטע איז אויך מותר. די רבנים זענען געווען זייער against דאס ווייל ווייל גייט נתבטל ווערן גאנץ די גאנצע דין שחיטה. עס איז תורה האט דאך א דין שחיטה עס קען נישט זיין ס'זאל בטל ווערן completely. פאר מ'גייט ווייטער די משנה הייבט אן בהמה המקשה. so איז אמאל געווען א בחור אין א ישיבה האט געזעצן מיט א מגיד שיעור א תלמיד חכם און די בחור האט אריינגעפרעגט און ווייסט אמאל איז דא קשיות אזוי ווי פארוואס שטייט נישט אין פארוואס שטייט לא? ווייסט שווערע קשיות מ'קען נישט מסביר זיין. האט דער ראש ישיבה געפרעגט בחור לעבן איך מיין דו ביסט busy מיט די סוגיא פון בהמה המקשה. בהמה וואס פרעגט? זאגט ער ניין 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 איך בין busy מיט א שואל את הפרה. אנדערע ענינים אנדערע זאכן וואס מ'דארף זיין careful וויאזוי מ'זאגט עס ארויס, על כל פנים, so בהמה המקשה לילד, basically ס'האט contractions, ס'מוטשעט זיך ס'איז שוין ממש אין labor. והוציא העובר את ידו, די בהמה האט ארויסגענומען, די עובר האט ארויסגעשטעקט די האנט, די נייע פרק, ס"ח עמוד א', האט ארויסגענומען די האנט פון די רחם, והחזירו און עס צוריק אריינגעלייגט אין די בהמה צוריק פאר די שחיטה, די הלכה מותר באכילה, מ'מעג עס עסן, וואס מעג מען עסן? די האנט וואס איז געווען אינדרויסן, אדער די rest פון די עובר? דאס גייט זיין די שמועס אין די גמרא. הוציא את ראשו, טאמער די עובר האט ארויסגעשטעקט די קאפ, אף על פי שהחזירו האט עס גלייך צוריק געלייגט, הרי זה כילוד, as if it was fully געבוירן שוין, און ממילא גייט די מאמע'ס שעכטן שוין מער נישט קענען מתיר זיין, even though ס'איז בשעת די שחיטה געווען inside, דארפסטו האבן א separate שחיטה מתיר צו זיין, און טאמער ס'איז געשטארבן האט עס א דין אזוי ווי נבילה, ווייל פון ווען ס'נעמט ארויס די קאפ, איז אזוי ווי ס'איז געבוירן געווארן, איינמאל ס'איז געבוירן געווארן קען עס נישט ווערן אויסגעבוירן, דארף עס האבן שחיטה. יעצט, וואס וועט זיין החותך מעובר שבמעיה, דער חלק וואס שטעקט זיך ארויס, ער שניידט אפ א חלק מעובר שבמעיה, ער שטעקט אריין די מעסער אין די רחם, און ער שניידט אפ א שטיקל אינעווייניג, ער לאזט עס דארט ליגן אין די storage room inside, ס'איז קיינמאל נישט ארויסגעקומען אינדרויסן, ער שטעקט אריין די מעסער אין די רחם, שניידט א שטיקעלע פלייש, שניידט אפ א פיס, און ער לאזט עס דארט איבער, מותר איז עס מותר באכילה, אזוי ווי די עובר אליינס ווערט נישט אסור אלס אבר מן החי, ווייל די מאמע'ס שחיטה איז מתיר אלעס, מ'לערנט עס ארויס פון א פסוק, Everything that's inside במעיה, ס'קיינמאל נישט ארויסגעגאנגען, איז עס מותר, און ממילא דער שטיקל איז מותר אויך. אבער אויב האט ער געשניטן מן הטחול און מן הכליות, from די spleen אדער די kidneys פון די בהמה, even though ער האט איבערגעלאזט וואס ער וואס ער האט געשניטן אין די גוף ביז נאך די שחיטה, אסור באכילה, דא גייט עס יא זיין אסור אלץ אבר מן החי. so די משנה כאפט אן טחול און כליות, די spleen און kidneys פון די בהמה, ווייל ווען מ'שניידט די איברים ווערט עס נישט נאכדעם א טרייפה, ממילא די בהמה אליינס וועט ווערן מותר דורך די שחיטה, די שטיקלעך וואס זענען דארטן אינעווייניג זיי זענען אסור אלץ אבר מן החי, אזוי ווי ס'שטייט אין די משנה. מה שאין כן ווען מ'שניידט איברים פנימיים, real internal. internal serious איברים, איז נישטא קיין חידוש זיי זענען אסור באכילה, ווייל יעדע בהמה, די גאנצע בהמה ווערט אסור, ווייל ס'האט א דין ווי א טרייפה. but די שחיטה איז נישט מתיר נאר די פלייש וואס איז connected צו די בהמה. so זה הכלל, דבר שגופו, א זאך וואס די חלק פון די גוף איז inside לאחר שחיטה, א חלק פון די גוף וואס איז inside לאחר שחיטה, again, מ'רעדט נישט פון די עובר, מ'רעדט דא פון די בהמה אליינס, די מאמע אליינס, נישט קיין עובר. די חלק פון די שאלה איז נישט די עובר, מ'רעדט די מאמע, מ'האט געשניטן די טחול און די spleen נישט פון די מאמע, דבר שגופו אסור איז עס אסור, ושאינו גופו און טאמער ס'איז פון די עובר איז עס מותר. right, די מאמע איז נישטא קיין היתר ווייל האסט עס געטון inside, ס'דארף נאך אלץ האבן שחיטה, די עובר איז דא א special היתר. אמר רב יהודה אמר רב, און דאס איז די ערשטע חלק פון די דף היינט, ער וועט זיין busy מיט די שיטה פון רב, ואבר עצמו, די אבר וואס איז ארויס מחוץ לרחם אמו, אסור איז אסור באכילה, even though ער האט שפעטער צוריק אריינגעלייגט פאר די שחיטה. מאי טעמא, וואס איז די reason פארוואס ס'איז אסור? דאך מקרא שטייט אין פסוק ובשר בשדה טריפה לא תאכלו. לכאורה די ווארט בשדה איז זייער איבריג, ווייל וואס איז א חילוק אויב די מ'האט גע'שחט'ן אויב ס'איז געווארן א טריפה אין א הויז, אין א פעלד, אין א בית מדרש, וואס איז א חילוק? וואס איז די בשדה? so די בשדה מיינט א פלאץ exposed אן קיין מחיצות איז עס כשר. די פסוק לערנט אונז אז יעדע פלייש וואס דארף האבן א מחיצה איז מתיר צו זיין, כיוון שיצא בשר זה חוץ למחיצתו נאסר, איינמאל ס'איז ארויס פון די official territory וואס ס'באלאנגט איז עס אסור באכילה, even though ס'איז שפעטער צוריק געגאנגען למחיצתו. זאגט די תורה, בשר בשדה, פלייש וואס איז ארויס פון די boundaries איז אסור לעולם אזוי ווי א טרייפה, און ממילא since ס'איז אזוי ווי א טרייפה, לא תאכלו זאל מען עס נישט עסן אפילו אויב האט עס צוריק געלייגט נאכדעם, because once א טרייפה, אלעמאל א טרייפה, there is no returns פון דיני טרייפה. אויב אזוי די זעלבע זאך דא, היות די עובר דארף האבן די מחיצה פון די מאמע אים מתיר צו זיין באכילה דורך די שחיטה, ווייל די מאמע איז נאר מתיר א זאך וואס איז דארטן inside, איינמאל ער נעמט ארויס די האנט איז ער שוין א טרייפה, די האנט וואס איז ארויסגעגאנגען איז א טרייפה, ס'אסור באכילה אויב אפילו אויב מ'לייגט עס אריין צוריק פאר די שחיטה. now דער פסוק האט מען יעצט גענומען, מ'האט עס מוציא געווען מפשוטו. איז דא נאך א פסוק, מפני עור לא תתן מכשול, האבן חזל גע'דרש'נט מ'זאל נישט געבן קיין עצה שאינה הוגנת לו, מ'זאל נישט געבן א נישט קיין גוטע עצה. again, ס'איז אינגאנצן אנדערש ווי פשוט פשט. איז די קובץ שיעורים ברענגט צו פון די מנחת חינוך, אינטערסאנט, די קובץ שיעורים די גרויסע ליטווישע גדול ברענגט צו פון די מנחת חינוך די שוואגער פון הייליגן דברי חיים, יא, א חסידישע איד, ער איז מסופק טאמער חזל'ס דרשה איז so powerful אז ס'גייט אויסרייסן פשוט פשט מידי פשוטו. in other words מ'איז canceling די פשוט'ע פשט, מ'גייט נאר גיין מיט דרשת חזל. אויב א מענטש גייט לייגן א שטיין פאר די פיס פון א בלינדע און ער גייט צוברעכן זיין פיס, קען זיין ער גייט נישט עובר זיין די לאו, ווייל מ'האט עוקר געווען די פשוט'ע פשט, אדער קען זיין ניין, פשוט פשט בלייבט ווייטער פשוט פשט, און ער גייט עובר זיין די לאו נאר מ'לייגט צו נאך עפעס. זאגט די קובץ שיעורים אז איינער פון די ראשונים די רמ א, רמ ה, די רמ א ברענגט די פסוק אלס א מקור, די מפני עור לא תתן מכשול, אלס די מקור אז פאר א גרמא ווען איינער איז מזיק זיין חבר אז ער איז עובר די לאו, זעסט אז ס'איז נישט ארויס מידי פשוטו און ער ברענגט דאס אלס א ראיה. ניין, האבן געלערנט אין אונזער משנה, בהמה המקשה לילד, די בהמה וואס מוטשעט זיך צו געבוירן א קינד, והוציא העובר את ידו והחזירו, און האט עס אריינגעלייגט צוריק, און נאכדעם האט מען גע'שחט'ן די מאמע, so ווען מ'שחט די מאמע there is nothing exposed, איז מותר באכילה איז מותר צו עסן. מאי לאו, לכאורה מיינט ער וועגן וואס איז מותר צו רעדן, א אבר, רעדט ער פון די אבר וואס איז געווען אינדרויסן, און יעצט איז עס אינעווייניג, די משנה לערנט אונז, די יציאה איז נישט אוסר באכילה, נאר אויב פאר די שחיטה איז עס געווען אינדרויסן, דעמאלס איז א פראבלעם, טאמער עס איז צוריק אינעווייניג איז עס מותר, דלא כרב, זאגט די גמרא לא, ניין מען רעדט נישט וועגן די אבר נאר מען רעדט וועגן א עובר, in other words אויף די רוב פון די גוף, נתנאל לאזט אונז הערן, even though ער האט ארויסגעלאזט זיין האנט, הייסט עס נישט ילוד ביז ער גייט ארויסשיקן אדער די קאפ אדער רוב פון די בהמה. ממילא גייט עס ווערן מותר די rest בשחיטת אמו, די אבר וואס דו האסט ארויסגעשטעקט, דאס איז נישטא קיין היתר. פרעגט די גמרא, אי אבר, אויב מען רעדט נאר וועגן די עובר, נישט וועגן די אבר וואס איז ארויס, מאי איריא החזירו, וואס איז א חילוק טאמער ער האט צוריקגעלייגט אדער נישט, לגבי די עובר וואס איז inside, איז נישט קיין חילוק אויב די האנט איז צוריק אריין אינעווייניג אדער ס'איז געבליבן אינדרויסן, אפילו לא החזירו נמי, אפילו אויב ער האט נישט צוריק אריינגעלייגט די הענט, whatever is out איז inside, די עובר וואס איז די 90% וואס איז נאך געבליבן inside, איז מותר בשחיטת אמו. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, הוא הדין אף על גב דלא החזירו, אפילו אויב נישט צוריק אריינגעלייגט די הענט איי וואס האט אנגעכאפט החזירו, לאו דווקא. נאר איידי דקא בעי מיתני סיפא, ער האט געוואלט לערנען די סיפא פון די משנה הוציא את ראשו, ווען ער האט ארויסגעשטעקט די קאפ which איז אן essential organ, אף על פי שהחזירו even though ער האט עס צוריקגעלייגט שפעטער הרי זה כילוד, איז אזוי ווי ער האט זיך שוין געבוירן אויב אזוי ווערט עס נישט מותר בשחיטת אמו. תנא נמי רישא האסטו שוין געלערנט אנהייב פון די משנה אבר שיצא החזירו אויכעט. אז די רישא און די סיפא זאלן זיין symmetrical, זאלן זיך רעדן די זעלבע זאך, even though ס'איז נישט קיין נפקא מינה ביי די רישא. קומט אויס לויט די תירוץ, די תנא האט אנגעכאפט החזירו אין די רישא נאר וועגן די דין פון די סיפא. פרעגט די גמרא אפילו די סיפא אליינס איז אויך נישטא קיין חידוש, so איך דארף אים אויך נישט האבן, דו זאגסט מיך איך דארף האבן די רישא וועגן די סיפא, כ'וועל דיך ווייזן איך דארף נישט די סיפא אויך נישט, וסיפא מאי קא משמע לן, וואס וויל מיך דא די סיפא לאזן הערן? דכיון דיצא ראשו הויא לה לידה, אז איינמאל האט ארויסגעשטעקט די קאפ איז עס considered א לידה, און ממילא העלפט שוין נישט צוריק לייגן די קאפ ווייל ס'איז שוין געבוירן געווארן, איך דארף נישט האבן די טענה פון אונזער משנה דאס צו לערנען ווייל תנינא, אונז האבן דאס שוין געלערנט אין א משנה מסכת בכורות. איזהו בכור זאגט די משנה לנחלה אז ער גייט נעמען פי שניים, ואינו בכור לכהנים, ער איז נישט האט נישט די דין פון א בכור לגבי פדיון הבן. ס'איז דא צוויי דינים וואס זענען געזאגט געווארן אין די תורה לגבי די first born child. number one, ווען די טאטע שטארבט, אויב ס'איז א זכר באקומט דער בכור חלק כפול בירושה, מ'קען דא פרעגן די בכורים דא, עס איז נישט נוגע צו מיר so who cares, but די בכורים דא מסתמא איז געווען נוגע, so ער באקומט א דאפלטע חלק אין די ירושה, equal אזוי ווי צוויי ברידערס, דאס איז דין א', דאס הייסט בכור לנחלה. number two, אויב מען דארף אויסלייזן פון די כהן בנו בכורו פון בן חודש ומעלה פון 30 טעג און ווייטער פאר פינף סלעים. די משנה לאזט אונז הערן אז דער בן זאל הייסן א בכור איז דא א מציאות נאר לגבי די ערשטע דין נישט לגבי די צווייטע דין. לגבי פדיון הבן ווענדט זיך אלעס בפטר רחם אמו, און ממילא אויב ס'איז די ערשטע פאר די מאמע און נישט פאר די טאטע, למשל ער האט קינדער פון, איך געדענק זיין א פדיון הבן פון איינער וואס האט געהאט צוויי, דאס איז די צווייטע ווייב און נאכאמאל געמאכט א regular regular full פדיון הבן, די ערשטע האט געהאט א פדיון הבן, די צווייטע האט געהאט א פדיון הבן, נישט די ערשטע זון, די ערשטע זון יא, אבער די ערשטע פון די מאמע און די ערשטע פון די מאמע, ווייל ס'איז תלוי בפטר רחם אמו. אבער לגבי נחלה איז נאר די ערשטע, ווייל דאס האט צוטון מיט ראשית אונו, די חלק פון די טאטע. אונו, וואס מיינט די פשוט'ע פשט פון אונו? אונו מיינט צער. אזוי ווי א אונן וואס קלאגט אויף זיין טאטע. אויב ס'איז אזא סארט צער וואס די טאטע וואלט געקלאגט אויף אים, דאס איז די ערשטע, ער באקומט א דאפלטע חלק. וואס איז די guidelines פאר דעם? אויב איז ער געווען א בר קיימא, so א נפל וואס איז נישט קיין בר קיימא, די צער פון א נפל ס'איז זייער sad, אבער עס קומט נישט צו צו די צער פון א qualified קינד, הייסט עס נישט ראשית אונו. so ס'קען אמאל זיין עס זאל זיין א פדיון פטר חמור, נישט פטר חמור, עס זאל זיין א פדיון הבן, אמאל קען זיין א פטר חמור אויך, אבער על כל פנים, בדרך כלל. צו אים איז אמאל געווען אין חיפה, געווען עפעס א גרויסע politician געמאכט א פדיון הבן, צוזאמגערופן די גאנצע שטאט און מכבד געווען, אנגעהויבן ריין מקדש נו. געלעגן. so אן אייפעל איז נישט included אין די צייט ממילא הייסט עס נישט ראשית אונו. זאגט אבער די משנה, נחלה, איזהו בכור לנחלה ואינו בכור לכהנים, הבא אחר נפלים, דער וואס קומט נאכדעם וואס ער האט געבוירן א קינד וואס האט נישט שכלו חדשיו, אין other words האט נישט געקענט לעבן לאנג, so די ערשטע קינד איז למשל געבוירן געווארן ביי די אכטע חודש, אמאליגע צייטן א קינד וואס איז געבוירן געווארן די זיבעטע חודש אדער די ניינטע חודש was okay, די אכטע חודש איז געווען האט ער געהאט א דין פון א נפל ער גייט מסתמא נישט איבערלעבן. ואף על פי שיצא ראשו, לאמיר זאגן איינער האט געהאט א צווילינג, so די ערשטע איז ארויס חי, ער האט ארויסגעשטעקט זיין קאפ בשעת ער האט געלעבט, ער האט צוריקגעלייגט די קאפ, און נאכדעם איז די אנדערע ברודער געבוירן געווארן וואס איז געווען א ניין חדשים'דיגע קינד. ס'איז שייך, מיר זעהן אין די גמרא ס'איז שייך אזא זאך אז איין זאל די פרוי זאל ווערן טראגעדיג צוויי אנדערע חדשים און ס'זאל זיין צווילינג אויף אזא אופן. אוי אדער פארקערט, בן תשעה, טאמער איז די ערשטע געבוירן געווארן fully developed, שיצא ראשו מת, וואס האט ארויסגענומען די קאפ בשעת ס'איז געווען א stillborn, די קינד איז שוין געווען טויט, און נאכדעם איז די ברודער געבוירן געווארן לעבעדיגערהייט, so ביי ביידע פעלער, היות די ערשטע וואס איז געבוירן געווארן איז נישט געווען קיין בר קיימא אדער אלס 8 חדשים אדער א מת, הייסט די צווייטע וואס איז יא לעבעדיג א בכור לנחלה, אבער הייסט נישט קיין בכור לפדיון, ווייל למעשה איז נישט פטר רחם אמו. so פון דעם וואס די ברייתא כאפט, די משנה כאפט אן די צווייטע פאל יצא ראשו מת, איז משמע טעמא, די reason פארוואס די ערשטע, די בן תשעה, נעמט נישט אוועק פון די צווייטע די דין בכור לנחלה איז דווקא די ראשו מת, ווייל די ערשטע איז געווען טויט, אבער הוא ראשו חי, אויב ער וואלט געווען לעבעדיג אפילו ער האט עס צוריק אריינגעלייגט, הבא אחריו בכור לנחלה נמי לא הוי, וואלט ער נישט געווען קיין בכור אפילו לגבי נחלה ווייל דער ערשטער הייסט יליד, די קאפ איז ארויס, הייסט ער שוין געבוירן. זעהן מיר די דין, די יסוד, אז ארויסנעמען די קאפ איז considered לידה. כ'זעה שוין פון די משנה פון בכורות, so פארוואס האט די משנה דא געדארפט זאגן די סיפא פון די משנה הוציא את ראשו אף על פי שהחזירו הרי זה כיליד, כ'האב א אנדערע משנה אין בכורות, איך ווייס שוין די הלכה. וכי תימא וועסטו מיך וועלן זאגן אז מען דארף לאזן הערן ביידע, ווייל אשמעינן משנה לאזט אונז הערן אין בכורות לגבי לידה באדם, מען רעדט דאך וועגן א בכור פון א מענטש, אונזער משנה קמשמע לן, אונזער משנה בבהמה, און איך דארף האבן ביידע, פארוואס? דאדם מבהמה לא יליף, ס'דא יסודות וואס יעדע איינע איז unique אנדערש ווי די צווייטע, א מענטש פון א בהמה קען מען נישט ארויסלערנען, דאין פרוזדור לבהמה, די פלאץ ווי די בהמה געט birth איז completely exposed בשעת א געבוירט דאס קינד, יא די בית הרחם איז completely גלוי, ס'איז נישט private at all, מה שאין כן ביי א human איז די רחם צווישן די צוויי פיס, קומט אויס די קינד קומט ארויס אזוי ווי אין א hallway, ס'איז אויף א אופן צניעה, so ווען די משנה וואלט אונז געלאזט הערן דווקא לגבי די בהמה וואס ארויס די קאפ ערשט, ס'הייסט א לידה אוודאי ווייל ס'איז exposed הייסט עס א לידה, מה שאין כן ביי די פרוי וואס איז נישט אזוי exposed, אנהייב איז די קאפ צוגעדעקט, קען זיין ס'דארף זיין רוב אינדרויסן די קאפ איז נישט גענוג, האט די תנא געמוזט לאזן הערן די הלכה לגבי האדם אז ארויס פון די קאפ הייסט א לידה. ובהמה מאדם לא ילפא, איך קען נישט ארויסלערנען א בהמה פון א מענטש, דחשיב פרצוף פנים דידיה, ווייל די פרצוף פון א מענטש האט א חשיבות, ווייל מיט דעם דערקענט מען א חילוק צווישן איין מענטש און די צווייטע, יעדע מענטש האט זיין certain facial features אנדערש ווי א צווייטע, ממילא ווען די משנה וואלט געלאזט הערן אז א מענטש הייסט געבוירן ווען ער האט ארויסגענומען די קאפ, קען זיין ס'איז דווקא ביי א מענטש ווייל ער האט די unique features ממילא הייסט ער געבוירן, אבער בהמה וואס אלע זעען אויס די זעלבע און הייסט עס נישט קיין לידה נאר טאמער ס'וועט זיין רובא, ממילא דארף די משנה לאזן הערן אז אפילו די ראש פון די בהמה הייסט אויך א לידה. כ'פלעג אמאל זען א cartoon פון אויף איין א swimming pool, אויף איין זייט שטייט פון די pool שטייט א גאנצע bunch פון חסידים, שווארצע קליידער, ווייסע העמדער, ווייסע זאקן, גרויסע ווייסע בערד, און אויף די צווייטע זייט שטייען penguins, black און whites, און ביידע האבן די זעלבע comment. How in the world do they know any difference between each other? So אונז קוקן אן די בהמה ווי עס איז נישטא קיין חילוק צווישן די צוויי, מסתמא צווישן זיך אפשר קענען זיי יא די פנים א חילוק איינס צום צווייטן אבער לגבי א מענטש איז עס זיכער נישט די זעלבע זאך. אבער עס קען נישט זיין אז דאס איז די reason. פארוואס? ווייל הא נמי תנינא, דער חידוש לגבי א בהמה שטייט שוין אויך לגבי א צווייטע משנה אביסל ווייטער דא דף ע"ז עמוד א'. די הלכה איז שליו, שליו, דאס איז די sac ווי די עובר ליגט inside, די amniotic sac, די amniotic fluid, די קינד ווי די עובר ליגט inside, שיצתה מקצתה, וואס האט ארויסגעפושט, ס'איז געווען prolapsed אביסל פאר די שחיטה, אסורה, די גאנצע שליה אסור באכילה, אפילו וואס איז געווען inside בשעת די שחיטה, און אלעס מ'דארף עס separately שעכטן. די reason איז, כסימן ולד באשה, אזוי ווי א שליה פון א פרוי קומט נישט ארויס אן א קינד, כך סימן ולד בבהמה, איי דו זעסט נישט יעצט קיין ולד אין די שליה, ס'איז דא געווען א ולד, נאר וואס דען ס'איז קאליע געווארן, ס'איז צוקוועטשט געווארן אינעווייניג. אויב אזוי דארף מען חושש זיין, קען זיין דער שליה וואס איז ארויסגעקומען איז געווען די קאפ פון די עובר, אויב אזוי איז considered געבוירן ווערט עס שוין נישט מותר בשחיטת אמו אפילו די חלק וואס איז געווען inside, ס'איז ממילא די גאנצע שליה גייט זיין אסור באכילה אזוי ווי א נבילה. זעסטו אז לגבי א בהמה הייסט אויכעט יציאת ראשו פון די עובר considered א לידה, אויב אזוי פארוואס האט די תנא פון די משנה געדארפט לערנען די סיפא פון אונזער משנה? איז אי אמרת בשלמא החזירו דרישא, אז די לשון החזירו פון די רישא פון די משנה לגבי די עובר וואס האט ארויסגענומען די האנט איז דווקא, און די תנא וויל אונז לאזן הערן אז היות ער האט צוריקגעלייגט די האנט פאר די שחיטה איז אפילו די האנט מותר, נישט אזוי ווי רב האט געלערנט, דאמאלס קען איך ענטפערן, תנא סיפא אטו רישא, איך שרייב אין די סיפא וועגן די רישא, באמת די דין פון די סיפא פון הוציא את ראשו, even though האט עס צוריקגעלייגט האט עס א דין ווי ילוד, דארף איך נישט האבן ווייל איך לערן עס שוין פון די משנה לגבי די שליה, אבער היות די תנא וויל אונז לאזן הערן די דין לגבי החזירו, אז די האנט איז okay, טאמער מ'האט צוריק געלייגט, שרייבט ער שוין די סיפא אויכעט, החזירו, even though ס'איז נישטא קיין חידוש אין דעם. אבער אלא אי אמרת אזוי ווי רב, אז די אבר וואס מ'האט צוריק געלייגט בלייבט אסור, אויב אזוי לא דרישא דווקא ולא דסיפא דווקא, איך דארף נישט האבן נישט די רישא נישט די סיפא, ביידע יסודות דערפון ווייס איך שוין פון פריער, די החזירו פון די רישא איז מותר ווייל לגבי די עובר אליינס העלפט נישט די האנט צוריק לייגן, אדער ס'איז נישט מעלה ס'איז נישט מוריד און בכל אופן איז עס מותר באכילה, החזירו פון די סיפא איז אויך מותר ווייל די עיקר דין פון די סיפא אז ארויסנעמען די קאפ איז considered א לידה זעה איך שוין אין א אנדערע משנה, so למה לי למיתנהו כלל וואס דארפסטו האבן ביידע הלכות, די היתר פון די רישא שטייט לגבי די אבר שיצא, ס'מוז זיין אז ס'איז נישט אזוי ווי רב, רב האט געזאגט ס'איז אסור לכאורה מחריה ס'מוז זיין ס'איז מותר. זאגט די גמרא לא, ס'מוז נישט זיין, לעולם נעם עס אריין קען איך זאגן די היתר איז נאר א עובר אויף די חלק וואס איז געבליבן אינעווייניג, די יד וואס איז ארויסגעקומען איז אסור. איי האסטו געפרעגט פארוואס האט ער נישט אנגעכאפט והחזירו, לגבי די היתר פון די עובר איז נישטא קיין נפקא מינה טאמער די האנט איז צוריק אריין אדער נישט, וועל איך דיר זאגן כדאמר רב נחמן בר יצחק, זיי האבן געלערנט אין א ברייתא לא נצרכה, מען דארף נישט האבן די ברייתא דארט פון די הלכה פון די ברייתא, אלא למקום חתך. לאמיר אימעדזשינען אז דאס איז די קאנאל ווי די בהמה קומט ווי געט געט birth, און ס'קומט ארויס א פיס און ער האקט אפ די פיס exactly צו די פלאץ פון די אבר, so it's completely smooth. דא איז דא א שטיקעלע פלייש, איז דאס considered inside אדער outside? ס'איז completely flat, איז דאס inside אדער outside? ס'איז נישט inside, אבער ס'איז נישט outside. So דאס הייסט מקום החתך. So זאגט ער, כדאמר רב נחמן בר יצחק לא נצרכו אלא למקום החתך. דארטן לגבי יענע הלכה. אויב אזוי הכא נמי, אונזער משנה וועל איך אויך זאגן לא נצרכו, מ'דארף האבן די הלכה פון החזירו אלא למקום החתך, דאס איז די פלאץ, די האנט פון די עובר דארט ווי מ'האט עס אפגעהאקט exactly ביי די שפת הרחם ממש, וועגן ס'איז פנים אדער חוץ די שאלה. So די האנט וואס איז ארויסגעגאנגען, אויב וואלט מען עס אפגעשניטן, וואלט געבליבן דארטן א שטיקעלע פלייש at the opening ביי פתח הרחם ממש. די שטיקל איז תלוי ועומד, ער איז נאכנישט ארויס, איז נאכנישט דא די איסור פון פלייש וואס ארויס חוץ למחיצתו. אבער אויב ער גייט שעכטן אין די מצב גייט מען אים נישט מתיר זיין בשחיטת אמו, ווייל די פסוק זאגט בשחיטת האם, בבהמה אותה תאכלו, וואס איז אינעווייניג קענסטו עסן, בפנים, inside פון די בהמה, דאס איז מותר באכילה. די שטיקעלע פלייש איז some, מען דארף עס אפשיילן וויפיל, א האלבע אינטש, א quarter of inch, אבער עפעס, so דאס איז דאך נישט בפנים. אויף דעם זאגט די משנה, אויב האט מען עס צוריק געלייגט, איז שחיטת האם גייט מתיר זיין די מקום החתך. די חלק גייט ווערן מותר און מען גייט איבערנוצן די תירוץ דריי מאל אין די גמרא. קומט אויס, די בהמה ווערט צוטיילט אויף דריי חלקים. די עובר, דאס הייסט די חלק וואס איז inside, ווערט מותר בשחיטת האם, נישט קיין נפקא מינה טאמער די outside חלק איז צוריק אריין אדער נישט. וואס? ס'ווערט מותר פון די מוטער, זייער גוט. ס'ווערט מותר פון די מוטער, פון די מוטער. יא, ווייטער די זעלבע זאך. Okay, די טעסט מיט די טאג. Number two, די האנט וואס איז ארויסגעגאנגען ווערט אסור no matter אויב ס'בלייבט אינדרויסן אדער ס'גייט צוריק. Once א טרייפע, always א טרייפע, ס'בלייבט אסור, at least לויט רב. די מקום החתך, ס'האט די מעלות שלא יצא חוץ מחיצתו, ס'איז נישט ארויס פון די proper territory, אבער ס'האט נאך אלץ די חסרון, ס'איז נישט בבהמה, ס'איז נישט inside. דאס איז תלוי ווי גייט דאס זיין בשעת די שחיטה. אויב איז עס אינעווייניג ווערט די מקום החתך מותר, אויב ס'בלייבט אינדרויסן בפתח רחמה גייט עס בלייבן אסור. תא שמע, כ'וועל פרעגן א סתירה פון רב פון א ברייתא. אונז האבן געלערנט בהמה המקשה לידה, די בהמה וואס מוטשעט זיך צו געבוירן, הוציא עובר את ידו והחזירה האט ארויסגעלאזט די האנט און ער לייגט עס נאכדעם צוריק, ואחר כך שחט את אמו, נאכדעם וואס מ'האט צוריקגעלייגט די האנט שעכט מען די מאמע איז מותר באכילה איז מותר באכילה. שחט את אמו, מ'האט געשאכטן די מאמע בשעת די האנט איז אינדרויסן, ואחר כך החזירה און נאכדעם האט מען צוריק האט ער צוריק געלייגט די האנט, אסור באכילה בלייבט עס נאך אלץ אסור. וואס וועט זיין הוציא את ידו, די עובר האט ארויסגעשטעקט די האנט וחתכו, מ'האט עס אראפגעשניטן, ואחר כך שחט את אמו, נאכדעם וואס מ'האט אפגעשניטן די האנט האט מען געשאכטן די מאמע, שבחוץ, די אבר וואס מ'האט אפגעהאקט, טמא איז טמא ואסור, ס'איז אסור באכילה אזוי ווי אבר מן החי וואס איז אסור באכילה און ס'איז מטמא כנבילה. ושבפנים, די חלק וואס איז געבליבן אינעווייניג, טהור איז מותר, איז ריין און מותר באכילה, ווייל ס'איז מותר געווארן בשחיטת האם. טאמער וועט אבער זיין שחט את אמו געשחטן די מאמע ווען די אבר איז אינדרויסן, ואחר כך חתכו, און נאכדעם האט ער אפגעשניטן די אבר, ס"ח עמוד ב', כל הבשר, די גאנצע פלייש פון די עובר און די מאמע איז טמא מגע נבילה, ווייל די פלייש וואס האט געטאטשט די אבר וואס קומט ארויס, דאס איז considered אזוי ווי נבילה, ס'איז מטמא די rest, דברי ר' מאיר. וחכמים אומרים, די פלייש איז טמא אלס מגע טרייפע שחיטה, נישט אלס נבילה, ס'איז סאך א lighter level. Even though די שחיטה איז נישט מתיר די באכילה, אבער ווייל ס'איז די מאמע'ס שעכטן גייט נישט העלפן, אבער ס'וועט אזויפיל העלפן קיין טרייף קיין נבילה עט עס נישט זיין. So ס'וועט זיין אזוי ווי א טרייפע וואס איז געשאכטן געווארן. קתני מיהא האבן געלערנט אין די ברייתא רישא, הוציא את עובר, ואת ידו, הוציא עובר את ידו, והחזירה האט צוריקגעלייגט די האנט, ואחר כך שחט את אמו, נאכדעם האט מען געשאכטן די מאמע, מותר באכילה. מאי לאו, לכאורה מיינט ער צו זאגן א אבר אז אפילו די אבר איז אויך מותר, און די תנא לאזט אונז הערן, even though די אבר איז געווען אינדרויסן, האסט עס אריינגעלייגט צוריק פאר די שחיטה, העלפט די שחיטה מתיר זיין באכילה, נישט אזוי ווי רב. זאגט די גמרא לא, ניין, די היתר פון די ברייתא איז געזאגט געווארן נאר א אבר אויף די עובר אליינס, די אבר וואס איז ארויס איז אסור באכילה אפילו אויב מען האט עס צוריק געלייגט. פרעגט די גמרא אי אבר אויב מען רעדט נאר וועגן די rest נישט וועגן די אבר, אימא סיפא, לאמיר זען וואס שטייט אין די סיפא פון די ברייתא. שחט את אמו האט געשחט'ן די מאמע ואחר כך החזירה, נאכדעם האט מען צוריק געלייגט די אבר, אסור באכילה. ואי עובר, אויב מען רעדט אין ברייתא נאר וועגן די עובר, אמאי אסור, פארוואס זאל די עובר זיין אסור באכילה אויב מען האט נישט צוריק געלייגט די אבר פאר די שחיטה? לגבי די היתר פון די עובר וואס בלייבט inside, who cares וואס איז געשען מיט די אבר? ס'איז קלאר אז אפילו אויב ער האט נישט צוריק געלייגט די אבר, ווערט די עובר מותר בשחיטת אמו. זאגט די גמרא כדאמר רב נחמן בר יצחק לא נצרכה אלא למקום החתך, די חלק ווי ס'ווערט גלייך די בפתח רחם, דאס איז די שאלה, הכא נמי אזוי אויך אין די ברייתא לא נצרכה אין די רישא און די סיפא, די חילוק צווישן החזירה אדער לא החזירה אלא למקום החתך, טאמער ס'איז צוריק אינעווייניג איז די מקום החתך מותר, טאמער ס'איז געבליבן אינדרויסן איז די מקום החתך אסור. פרעגט די גמרא איני, כ'וועל דיך ווייזן אז רב איז נישט גערעכט, די אבר וואס גייט ארויס ווערט אסור לעולם אפילו אויב מ'האט עס צוריקגעלייגט, יא אזוי האט דאך רב געהאלטן. והא כי אתא אבימי מבי חוזאי, ווען אבימי איז געקומען פון חוזאי, ס'איז א ווייטע פלאץ אין בבל, אתא ואייתי מתניתא בידיה, האט ער מיטגעברענגט משלוח מנות, א געשמאקע ברייתא, so מ'זעט ווען א מענטשן קומען אין מחכים, אנשטאטס ברענגען מתנות און candies האט מען געברענגט א ברייתא, אזעלכע סארט זאכן. די גמרא זאגט אין שקלים, which we know is really ירושלמי, ווייל בבלי איז נישטא קיין שקלים, דף ח' עמוד ב', אז רבי אבהו איז אנגעקומען צו טבריה, און תלמידי רבי יוחנן האבן געזען, אה, רבי אבהו איז זייער פרייליך, ס'האט געשיינט, זיין פנים האט געשיינט. האבן זיי געזאגט צו רבי יוחנן, מן הסתם האט רבי אבהו געטראפן עפעס א אוצר, איך ווייס, ער האט געוואנען די lottery. האט רבי יוחנן געזאגט, זאג מיר נאר, וועלכע אורייתא חדתא שמעת, וועלכע נייע חידוש אין תורה האסטו געהערט? האט ער געזאגט, האט ער געזאגט, איך האב געטראפן א אלטע תוספתא, תוספתא עתיקה, וואס קיינער ווייסט נישט האב איך געטראפן, עס איז דאך דא גרויסע חידושים. האט אויף דעם רבי יוחנן געזאגט, אה, חכמת אדם תאיר פניו, זיין פנים שיינט, מען קען זען ער איז בשמחה, ער האט געטראפן אביסל לעכטיגקייט, אביסל תורה האט אים געמאכט פרייליך. ס'איז איינער פון די תלמידים פון הייליגער ראפשיצער רב זכרונו לברכה, געהייסן רבי איציקל, כ'געדענק נישט די לעצטע נאמען, געווען א, צו פון וועלכע שטאט ער געווען, געווען א מורא'דיגע מתמיד, א גרויסע בטלן, האט אמאל געזעצן און געלערנט מיט תלמידים און ער האט מגלה געווען א גרויסע חידוש, האט ער געבעטן מ'זאל נישט דערציילן פאר די פריץ די חידוש, וואס איז? האט ער געהערט די פריץ איז א ריזיגע בעל תאווה, ער האט געוואלט גיין skiing אין די זומער, האט ער געברענגט truck loads פון צוקער, אלס שניי און אויף דעם צו קענען גיין skiing, האט ער מורא געהאט טאמער וועט ער הערן די חידוש וועט עס אוועק נעמען פון אונז, so זייטס careful די פריץ זאל נישט הערן די חידוש, א מדריגה פון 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 טרעפן א חידוש, אבער ידידינו הרבני הנגיד די famous mortgage broker רבי שלמה טויבער האט דערציילט אזא מעשה, אין גיבערס, correct me if I'm not saying it right, אין גיבערס איז דא א א אינגערמאנטשיק א גרויסע א גרויסע בטלן, איין טאג האט ער געדארפט עפעס אריינגיין אין די town אין די אפיס דארטן עפעס ערלעדיגען, ער קומט אן ער זעט ס'טוט זיך דארטן ס'טומלט זיך, פרעגט ער פון איינעם וואס גייט פאר היינט? זאגט ער, ווי וואוינסטו? דו וואוינסט נישט אין אמעריקע? זאגט ער, וואס איז? היינט איז election day. ווייסט וואס גייט פאר? זאגט ער, okay, כ'האב נישט געוואוסט, I'm sorry, I apologize. פרעגט אים צוריק דער יענער, און ווי וואוינט איר? זאגט ער, אין גיבערס. ווי איז גיבערס? זאגט ער, אנטשולדיגט, איר וואוינט נישט אין אמעריקע? איר ווייסט נישט ווי גיבערס איז? so ס'איז דא פארשידענע מדריגות פון יא וויסן, נישט וויסן, אבער ער האט געברענגט אתא ואייתי מתניתא בידיה, ער האט מיטגעברענגט א געשמאקע ברייתא. די פסוק זאגט וכל בהמה מפרסת פרסה ושסעת שסע שתי פרסות מעלת גרה בבהמה אותה תאכלו, דרש'נט מען די פסוק לגבי מתיר זיין די עובר בשחיטת אמו כאילו ס'וואלט געשטאנען די ווארט בהמה וואס שטייט אנהייב פסוק connected צו די ווארט בבהמה צום סוף פון די פסוק, און די פסוק זאגט אונז בהמה בבהמה, די בהמה וואס איז אין א בהמה וואס איז inside די סיסטעם, די עובר במעי אמו, אותה תאכלו מעגסטו עסן, so א בהמה וואס טרעפסט inside קענסטו עסן, אויב אזוי גיי איך דרש'נען די ווערטער פרסה און פרסות פון די פסוק לגבי א היתר פון די עובר, די פסוק לאזט אונז הערן אמאל קענסטו עסן אלע איברים פון די עובר, די פרסות, אלע איברים, און אפאר מאל קענסטו נאר עסן partial פון די בהמה, נאר פרסה, איין חלק, איין פיס, וויאזוי קען זיין אזא זאך, אויב די בהמה האט ארויסגעשטעקט ביידע פיס, די פרסה, אויב איין פיס החזיר האט ער צוריק אריינגעלייגט פאר מ'האט גע'שחט'ן די מאמע, הייסט שוין די פרסה בבהמה, אויב אזוי אכול קענסטו נאר עסן איין פיס, דאס וואס איז געווען inside בשעת'ן שעכטן. אבער טאמער פרסות החזיר מ'האט צוריק געלייגט ביידע פיס בבהמה, אכול קענסטו עסן ביידע. so מאי לאו, לכאורה זעהן מיר פון די ברייתא, החזיר פרסה אכול פרסה, מ'האט עס ארויסגענומען, אסור, צוריק אריינגעלייגט איז עס געווארן מותר. לכאורה א סתירה צו רב, רב האלט א אבר once א טרייפה always א טרייפה, איינמאל ס'איז אינדרויסן איז עס אסור. זאגט די גמרא לא, דאס איז נישט פשט אין די ברייתא נאר החזיר פרסה אכול עובר. אפילו מ'האט ארויסגעלייגט די פיס לאזט מיך די ברייתא הערן אה די rest פון די בהמה איז מותר, whatever stayed inside א גאנצע צייט וואס איז געווען אינדרויסן דאס ווערט נישט מותר. פרעגט די גמרא אי עובר מאי איריא אפילו מאי איריא החזיר, אויף וואס א חילוק טאמער די עובר האט צוריק געלייגט די האנט אפילו לא החזיר נמי איז אויך whatever געבליבן אינעווייניג בלייבט מותר, אמר רב נחמן בר יצחק לא נצרכה אלא למקום החתך, די חלק איז נאר מותר טאמער ס'איז געווען אינעווייניג בשעת'ן שעכטן, די ברייתא זאגט אונז אויב האט די עובר צוריק געלייגט איין פרסה פון די צוויי וואס זענען געווען אינדרויסן, פון די וואס דו האסט צוריק געלייגט קענסטו עסן די מקום החתך, but whatever was outside בלייבט אסור, so די אבר אליינס once א טרייפע, always א טרייפע, אזוי ווי רב האט געלערנט. פרעגט די גמרא והא תרי קראי קא נסיב לה, דער תנא ברענגט אונז צוויי פסוקים אלס מקור צו זיין דין, פרסה און פרסות. אויב ס'איז אמת אזוי ווי דו לערנסט, איך לערן נישט נאר דא ארויס נאר די דין פון מקום החתך, וואלט איך געקענט ארויסלערנען די דין פון פרסה, האסט צוריק געלייגט איין פיס קענסטו עסן מקום החתך, טאמער נישט, ס'איז געבליבן דרויסן קענסטו נישט עסן מקום החתך. וואס דארפסטו האבן די צווייטע פסוק פון שתי פרסות? מאי לאו, לכאורה דארף מען זאגן חד, איינע פון די פסוקים לאבר, פאר די אבר וואס מען האט צוריק געלייגט אז דאס איז אויך מותר, וחד למקום החתך. פאר די חלק וואס איז אינדרויסן, אבער whatever ס'איז געבליבן אינעווייניג גייט זיין מותר, די חלק וואס מ'האט געשניטן וועט זיין מותר, פאר דעם איז דא א דאפלטע לשון, קומט אויס דו האסט שוין נישט קיין ראיה פון די ברייתא דלא כרב, ווייל טאמער ס'וואלט נאר געווען איין פסוק וואלט איך געזאגט דאס איז נאר למקום החתך, נישט פאר די אבר וואס מ'האט צוריקגעלייגט. היות ס'איז אויך דא א צווייטע פסוק איז דאס מתיר צו זיין די אבר אליינס, אבער טאמער ס'וואלט נאר געווען מקום החתך, וואס דארפסטו האבן צוויי פסוקים, איינס וואלט געווען גענוג. זאגט די גמרא לא, ניין איך דארף נאך אלץ האבן צוויי פסוקים, חד למקום החתך, אז די איז מותר נאר טאמער האסט צוריק געלייגט די אבר פארן שעכטן איז מותר די מקום החתך, וחד לקלוט במעי פרה, טאמער טרעפט מען אינעווייניג במעי פרה א קינד וואס די פרסותיו זענען נישט split, די hooves are not split, נאר ס'איז קליטות, ס'איז אזוי ווי א גמל אדער א חמור, ס'איז אזוי ווי צוויי toes but נישט completely split, ס'וואלט נישט געווען כשר וועגן דעם ווען ער איז א געבוירענע בהמה פאר זיך אליינס. זאגט דער תנא, פרסה החזיר, טאמער האסטו צוריקגעלייגט די פיס אינעווייניג אכול מעגסטו עסן, פון די ווארט פרסה לערן איך ארויס אפילו אויב מ'טרעפט אין די במעי אמו א עובר וואס האט נאר איין וואס האט נישט אין יעדע פיס נאר איין פרסה איין ס'נישט האט נישט די סימני טהרה ס'איז נישט צוטיילט אינגאנצן איז נאך אלץ מותר באכילה פארוואס ווייל ס'איז במעי אמו ווערט עס כשר מיטן שעכטן מיט די מאמע. די צווייטע דרשה פון פרסות החזיר אכול מעגסטו עסן קומט מתיר צו זיין די מקום החתך ווען מ'האט עס צוריק געלייגט אינעווייניג ווייל אליבא דרב שמעון. דאמר רב שמעון וואס רב שמעון זאגט קלוט בן פרה א בעל חי וואס זיינע פרסות זענען split וואס זענען געבוירן געווארן צו א פרה אדער צו א אנדערע כשר'ע בהמה אין other words נישט completely split it's somewhat צוטיילט נישט כדי כשר צו מאכן איז אסור ער האט נישט קיין סימני טהרה. זאגט דער תנא פון די ברייתא פון די דרשה פון פרסה הני מילי היכא דיצא לאויר העולם, ווען די פיס איז געווען אינדרויסן האט רבי שמעון געזאגט okay ס'האט נישט סימני טהרה קענסט עס נישט שעכטן ס'וועט נישט העלפן קיין שחיטה ס'האט א דין אזוי ווי א בהמה טמאה אבל במעי אמו פאר די שחיטה שרי איז מותר אפילו לשיטת רבי שמעון ווייל ס'ווערט מותר דורך די מאמע. און מיט דעם האט מען געענדיגט שיטת רב אז א אבר וואס איז ארויסגעגאנגען גייט קיינמאל נישט צוריק להחזירו ראשון, once א טרייפה always א טרייפה, אין הלכות יבמות דיני יבמות פאר די משנה מסכת יבמות האט מען געלערנט א יסוד once א ערווה always א ערווה, א איינער וואס איז illegal חתונה צו האבן צו פארשידענע טאמער איז officially א ערווה, class one פון ערווה'ס, once א ערווה always א ערווה, לויט רב once א טרייפה always א טרייפה. אבער ס'דא א שיטה וואס דינגט זיך מיט דעם, וואס האלט נישט אזוי ווי רב אז איינמאל די אבר איז ארויס די אבר וואס אינדרויסן בלייבט אסור אויף אלעמאל. אלא אמר רבי יוחנן ואבר עצמו אפילו די אבר וואס איז געווען אינדרויסן יעצט איז עס צוריק מותר בשחיטה ווערט יא מותר, רבי יוחנן איז נישט מתיר נאר א איז נישט נאר מתיר איז נאר מתיר נאר א אבר וואס איז ארויס און ס'איז צוריק געגאנגען. טאמער האט ער נישט צוריק גענומען די אבר איז רבי יוחנן אויך מודה אז ס'איז אסור באכילה. ווייל אזוי ווי פשוט פשט אין די משנה, החזירו, ער האט צוריק געלייגט מותר באכילה, לכאורה בפשטות רעדט מען וועגן די אבר וואס מ'האט צוריק געלייגט. אמר ליה רב יהודה לעולא, האט רב יהודה געזאגט צו עולא, והא רב ושמואל דאמרי תרוייהו, אבר עצמו אסור, די גרויסע רב און שמואל האבן ביידע געזאגט, אבר עצמו איז אסור, מ'לערנט עס ארויס פון א פסוק, ובשר בשדה טריפה לא תאכלו, טאמער איז די פלייש ארויס פון זיין official territory, קען ער נישט ווערן צוריק מותר, so וויאזוי קענסטו דיך דינגען מיט רב און שמואל? אמר ליה האט עולא געזאגט צו רב יהודה, מאן יהיב לן מעפרא דרב ושמואל ומלינן עיינין, ווער קען מיך ברענגען אביסל שטויב פון רב און שמואל'ס קברים און כ'וועל עס לייגן אויף מיינע אויגן, in other words, איך בין מורא'דיג מחשיב רב און שמואל, I love them dearly, זיי זענען זייער חשוב, אבער כבודם במקומם מונח, זייער כבוד בלייבט, זיי גייען נישט ווערן ווייניגער מיט דעם וואס איך דינג זיך, איך קען אבער נישט מסכים זיין צו זיי, אלא דהכי אמר רבי יוחנן, מיין רבי רבי יוחנן האט געזאגט אביסל אנדערש, רבי יוחנן האט געזאגט אז הכל, אלע פליישן וואס דארפן האבן א מחיצה מתיר צו זיין באכילה, למשל א עובר וואס די רחם אמו איז זיין borderline, זיין מחיצה, וויאזוי ווערט ער מותר? בשחיטה פון די מאמע, אדער בשר קדשי קדשים קדשים קלים, וואס מען קען נאר עסן יעדע איינע אין זיין territory, הוי בכלל זענען געווען included פון די איסור ובשר בשדה טריפה, לא תאכלו, וואס פשוט פשט פון די פסוק מיינט א פלייש וואס גייט ארויס פון זיין territory ווערט ער אסור אזוי ווי א טריפה, און אזוי ווי א טריפה איז נישט שייך קיין היתר, ס'בלייבט אסור אויף אלעמאל, אזוי אויך די איסורים once it was out of territory אסור אויף אלעמאל. יעצט ווען נישט דער פסוק וואלט איך געזאגט אז די אלע וואס זענען ארויס בלייבן אסור אויף אלעמאל אזוי ווי רב און שמואל האבן געזאגט. אבער איך טרעף אבער כשפרט לך הכתוב גבי חטאת שיצתה חוץ למחיצתה וחזרה שאסור, די תורה זאגט דארטן פון איסור החטאת וואס אהרן און וואלף האבן דארטן פארברענט, שטייט דארטן אז איינמאל ס'איז ארויסגעגאנגען it's over, האט די תורה מגלה געווען דאס איז דווקא ביי א חטאת, אלע אנדערע קרבנות איז נישטא די הלכה, חטאת הוא דפרט רחמנא בה שעשה עשה אפילו מ'האט עס צוריק געברענגט, אבל מילה, אלע אנדערע זאכן כיוון דהדר מילה, כיוון דהדר היות מילה איז צוריק מילה כיוון דהדר כיוון היות עס איז צוריק געקומען שרי עט עס יא ווערן מותר, so דינגט ער זיך רבי יוחנן אקעגן רב און שמואל. די גמרא אין סנהדרין דף מ ז עמוד ב' ברענגט די קבר פון רב פלעגן מענטשן קומען און נעמען שטויב פון די קבר און לייגן אויף די גוף פאר פארשידענע מחלות אלס א רפואה. מען האט דערציילט פאר שמואל האט שמואל געזאגט אז ס'איז מותר מען מעג עס טון, even though. א מת און א קבר זענען אסור בהנאה, אבער קרקע עולם קען נישט ווערן אסור. so זעהט מען אז מ'האט גענוצט, ס'איז געווען א common זאך צו נעמען קבר, ערד פון א קבר און לייגן אויף די גוף. ס'איז אינטערעסאנט אבער, די מצבה איז אסור בהנאה. so ממילא, לאמיר זאגן איינער שטייט ביי א קבר און ער דאווענט ביי זיין טאטע'ס קבר און די זון באקט און ער וויל זיך, ער ווערט שוואך אביסל, ער וויל זיך אנלענען אויף א צווייטע קבר, דאס טאר מען נישט. פארוואס? ווייל עס איז נישט עס איז נישט אפר עולם, עס איז נישט עפר עולם, עס ווערט נישט עס איז נישט קיין כבוד מת און קען אפילו זיין א בזיון. פארשטייט זיך צו שפרינגען פון איין קבר צום צווייטן, צו walk ן צו א צווייטע פלאץ אויף א קבר איז זיכער א בזיון, אבער אפילו זיך אנצולענען איז אסור בהנאה, עד אפר עולם, עפר עולם ווערט נישט אסור. קריגסט נאך א שטענדער דעמאלטס אין די קבר אויך. טאמער ס'איז לכבודו איז נישט קיין פראבלעם, למשל זיך אנצולענען אזוי, ס'איז א כבוד פאר די קבר, wouldn't be a problem, so צו גיין, דו דאווענסט פאר די עלטער זיידע און דו לענסט דיך אן אויף די שכן אלס א עמוד, לכאורה איז נישט קיין כבוד. אויף די זיידע'ס קבר לכאורה וואלט עס געווען no problem. so דאווענסט לכבוד דיין טאטע, מ'זעט אלע צדיקים, אסאך צדיקים האבן זיך אראפגעלייגט אויף קברים ממש. so ליגסט אויף די קבר איז א כבוד? נישט שווער, איך מיין פשוטע אידן האבן אויך אזוי געטון. לכאורה איז עס א כבוד זאך איז נישט קיין issue. מיינסט ווען איך פרעג א קשיא פון א ברייתא, דער פסוק זאגט ובשר בשדה טריפה לא תאכלו, ער וויל אונז לאזן הערן, פלייש וואס גייט ארויס פון די official territory איז אסור. מה תלמוד לומר, פארוואס דארף דער פסוק זאגן ס'איז א טריפה, ס'וואלט געווען גענוג ובשר בשדה לא תאכלו. נאר וואס דען, לפי שמצינו במעשר שני וביכורים. מ'זעט ביי די צוויי הלכות שאף על פי שיצאו חוץ למחיצתן, מ'האט עס אריינגענומען אין ירושלים און נאכדעם האט מען עס ארויסגענומען, זיי ווערן אסור באכילה ווען עס איז ארויס פון ירושלים, אבער אויב וחזרו מ'האט עס צוריקגעברענגט צו ירושלים, מותרין גייט זיין מותר אזוי ווי מ'האט שוין געזען פון א פסוק. יכול וואלט איך געוואלט מיינען אז אף זה די זעלבע זאך ביי עובר וואס האט ארויסגעלייגט די האנט כן זאל אויך זיין אזוי די הלכות זאלן ווערן מותר איינמאל מ'האט עס צוריקגעלייגט, תלמוד לומר שטייט אין פסוק מיט די ווארט טריפה, ס'בלייבט אלעמאל א טריפה. מאי תלמודא וואס זעסטו special פון די ווארט טריפה? אמר רבה כטריפה די פלייש וואס גייט ארויס איז אזוי ווי א טריפה. א בהמה וואס איז געווארן א טריפה דורך א פגם אין די איברים, מה טריפה כיוון שנטרפה שוב אין לה היתר, ס'נישט דא קיין וועג ס'זאל ווערן כשר צוריק, אף בשר בשדה כיוון שיצא חוץ למחיצתו, איינמאל ס'איז ארויס פון די territory שוב אין לה היתר נישטא קיין היתר, זעהן מיר פון דעם אז דו ברענגסט עס צוריק ווערט עס נישט צוריק כשר, תיובתא דעולא לכאורה האסטו א סתירה אויף עולא וואס האט מתיר געווען א אבר וואס איז ארויסגעגאנגען פון א עובר ס'איז צוריק אריינגעגאנגען, תיובתא טאקע א גוטע קשיא און ס'איז אסור. קומט אויס להלכה, א אבר וואס איז ארויס מרחם אמו ווערט נישט מותר לעולם אפילו דורך שחיטה, אפילו אויב ס'איז צוריק אריין אינעווייניג פאר די שחיטה. אבער אויב די עובר איז געבוירן געווארן פאר שחיטת אמו און ס'ווערט מותר דורך שחיטת עצמו נישט דורך די מאמע, איז די אבר וואס איז ארויסגעגאנגען אויך מותר ווייל ער ווערט נישט מותר יעצט וועגן די מאמע, ער ווערט מותר on his own merit, אויב אזוי וועט ער זיין מותר. אמר מר, האבן געלערנט אין די ברייתא לפי שמצינו במעשר שני וביכורים, אז אפילו זיי זענען ארויס פון זייער territory פון חומת ירושלים ווערן זיי מותר ווען זיי קומען צוריק. פרעגט מען היכן מצינו, ווי האסטו געטראפן? לפי שמצינו, אונז האבן מיר, ווי ווי נעמסטו דאס? ס'שטייט אין פסוק לא תוכל לאכול בשעריך, מעשר דגנך, דאס רעדט מען וועגן מעשר שני, וגומר, את תרומת ידך מיינט ביכורים, פארוואס מיינט תרומת ידך ביכורים? ווייל די פסוק ביי ביכורים זאגט ולקח הכהן הטנא מידך, און דארט לערנט מען ארויס אז מען דארף אויפהייבן, מען דארף מאכן תנופה ביי ביכורים אין די בית המקדש, זעט מען אז ביכורים הייסט תרומת ידך, אויב אזוי וואס שטייט אין פסוק לא תוכל לאכול בשעריך מעשר דגנך וגומר את תרומת ידך רעדט מען וועגן ביכורים, איז משמע בשעריך אין בני ברק אין דיין חצר הוא דלא תאכל טארסטו עס נישט עסן, ס'איז נישט בתוך חומת ירושלים איז עס אסור, אבל יצאו חוץ למחיצתן האסט ארויסגענומען פון ירושלים קיין בני ברק וחזרו האסט עס צוריק געברענגט מותרין איז מותר ווייל למעשה ס'איז נישט בשעריך ס'איז יעצט אין די חצר פון די אייבערשטער איז עס מותר. מערבין מתני הכי, אין ארץ ישראל האט מען געלערנט אזוי, רב אמר רב זאגט יש לידה לאיברים, אויב האט מען נאר די עובר האט ארויסגענומען איינע פון די איברים, הייסט די אבר אזוי ווי עס איז געבוירן געווארן פאר זיך אליינס, even though די עובר איז נאכנישט געבוירן געווארן, אבער די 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 פיס איז שוין געבוירן געווארן, מען רעדט נישט וועגן די קאפ אדער די רוב, די פיס אליינס. ס'איז אזוי ווי איינמאל א עובר איז געבוירן געווארן שיצא ראשו ווערט ער שוין נישט מותר בשחיטת אמו, אפילו אויב מ'לייגט עס צוריק, אזוי אויך די אבר די פיס וואס איז ארויסגעקומען ווערט ער אויך נישט מותר בשחיטת אמו even though ס'איז צוריק געגאנגען. ורבי יוחנן אמר אין לידה לאיברים א אבר אליינס קען נישט זיין קיין לידה, און אויב אזוי היות די אבר איז ארויסגעקומען הייסט נישט קיין לידה גייט יא העלפן ווען ס'גייט צוריק. ווייל לכאורה די חילוק צווישן די צוויי לשונות מחלוקת רב און רבי יוחנן איז pretty much די זעלבע זאך, ס'נאר א slightly different לשון, ביי ביידע וועגן גייט אויסקומען, סיי לויט די ערשטע וועג סיי לויט די צווייטע וועג, רב האלט אז א אבר וואס ארויס ווערט נישט מותר דורך חזרה, רבי יוחנן האלט די אבר וואס גייט ארויס ווערט יא מותר פאר חזרה, מאי בינייהו ווי קומט אויס א חילוק להלכה למעשה, זאגט די גמרא איכא בינייהו ס'וועט זיין א חילוק למעשה מיעוט אבר שבפנים, ווען ס'גייט ארויס רוב פון די אבר, לאמיר זאגן דריי פערטל פון די פיס קומט ארויס. ס'איז נאך דא א פערטל וואס איז געבליבן אינעווייניג. לויט רב איז נאר אסור whatever ס'איז ארויסגעקומען. בשר בשדה טריפה, whatever went out of the territory איז אסור, whatever ס'איז געבליבן אינעווייניג עט זיין מותר בשחיטת האם. מה שאין כן לויט די בני מערבא זיי ס'הייסט א לידה ביי א אבר, עט רב אסר'ן אפילו די מיעוט וואס איז געבליבן אינעווייניג ווייל די גאנצע פיס איז געווען א לידה בלייבט עס אסור. מילא אפילו די חלק וואס איז געווען אינעווייניג הייסט אויך געבוירן געווארן עט עס זיין אסור אפילו די מיעוט אבר וואס איז אינעווייניג עט נישט ווערן מותר בשחיטה. פרשת מטות, נאכדעם וואס אלעזר האט געזאגט די פרשה פון הגעלה, פון כשר'ן די ליבון כלים, פון מאכן א ליבון, האבן די אנשי מלחמה suddenly געוואלט ברענגען א קרבן פאר די אייבערשטער, צו דאנקען די אייבערשטער כי לא נפקד ממנו איש. פרעגן די מפרשים, וואס איז געווען די connection? מען האט גערעדט וועגן הגעלת כלים, און suddenly האבן זיי געוואלט ברענגען א קרבן פאר די אייבערשטער פאר א כפרה. וואס איז געשען? לכאורה גלייך זיי זענען אהיימגעקומען האבן זיי געדארפט ברענגען א כפרה, א הודאה פארן אייבערשטן אז זיי זענען געבליבן לעבן. שטייט אין מפרשים, איך מיין אין כתב סופר, אז מ'זעט אין די גמרא מסכת שבת דף ס"ד עמוד א', די עיקר קרבן וואס זיי האבן געברענגט דעמאלס איז געווען אויף די מחשבה, even though זיי האבן נישט געזינדיגט בפועל בשעת די מלחמה מיט בנות מדיין, אבער מידי הרהור לא יצאו, זיי האבן נישט, they weren't safe פון מחשבות זרות האבן זיי האבן זיך נישט געקענט protect ן. יעצט ביז יעצט האבן זיי געטראכט, מחשבות איז גארנישט, it's nothing physical, ס'איז סתם א מחשבה, מ'דארף נישט קיין כפרה אויף דעם, כ'האב גארנישט געטון, כ'האב נאר געטראכט. יעצט זעט מען, suddenly הערט מען, מ'דארף טון ליבון, מען דארף כשר'ן, די כלי זעט אויס perfectly כשר, perfectly clean, אבער מען דארף עס כשר'ן וועגן בליעות וואס די אויג קען נישט זען, די אויג זעט אויס perfectly clean, ס'איז עפעס דא פנימיות דארטן וואס איז א פראבלעם, די זעלבע זאך מיט מחשבות זרות, נישט קיין ריינע מחשבות דארף מען האבן א כפרה אפילו ס'פילט ווי גארנישט, למעשה ס'איז דארט, it's there and it stays there, ביז מען טוט תשובה, ביז מען ברענגט א כפרה, איז דעמאלס נאך די דין פון ליבון והלבנה איז איינגעפאלן זיי דארפן האבן א כפרה, on that note, thank you for listening, have a wonderful evening.